Et kui nüüd päris tõsiselt öelda, siis toidumessil on nagu uus hingamine ja ma olen seda siin päev otsaga kõikidelt külastajatelt peaaegu kuulnud, et nii äge, et me oleme siin uues kohas. Tore, mõnusa vaibiga, mis on. Me ei oodanud nii palju rahvas siia messile, et see on olnud meie jaoks väga positiivne üllatus, et meile väga meeldib selle aasta messikorraldus. Lots of people around. It's been really good talking with everyone and having a chat and having tasters. Look forward to, well, tomorrow, today, next year, all of it. Talking about the venue, we are very happy, very well organized. Compared with last year, it's much bigger, we feel it. We can see there is plenty of new distributors, manufacturers from Lithuania, Latvia, Estonia, Denmark and many other countries. So we are very happy to be part of it. Toidumess kui selline on alati olnud selline tore, vahva koht, kus saavad kokku toidutootjad. Kas nad on suured, kas nad on väiksed, aga siin ruumi jätkub alati kõigile, nii suurdele kui väikestele. See 30 aastat toidumessi on olnud väga lahe, aga see on selline ikkagi kokkusaamise koht. Ja ma loodan, et sellest 30. tuleb 31 edasi.